Malaysia kan um lio ah fanu te pakhat thlarau lei in ka fanu te si ka zoh thla tuk i dawr te a hngak i an pi nih hin a test tawn. A ding hnga maw ding an pi cu Taluk a si i paisa phaisa hi hika hin bu khat hika hin bu khat paisa hi a dang pi in a chiah tawn. Makha paisa a chiahmi hna kha ai lak hnga maw tiah a test. Aa lak hnga maw tiah a test i a donghnak ahcun aa lak bal lo i phaisa a hmuhmi vialte kha a pum a pum i hmun khat te chiah. Ka pi phaisa na philh a ti phaisa a pek. A donghnak ah a cang tiah cun a dawrpi kha amah a ap i anih cu dawr zong a kai ti lo a boss nu kha. Amah nih zuar awk a va cawk a zuar. Amah nih a zuar a phaisa a hmuhmi kha a pi nih a rak hlam. Mah cu a dawr ahcun a pi hi aa nuam taktak i cu kan fanu te thawng cun cu nu cu a sipuazi a ṭhang taktak. Keimah zong ka passport ka rak thlau lio i ka passport a ka lakpiaktu nu Malaysia demia nih an ka ṭaih i ka passport a ka lakpiaktu nu a va ka lakpiaktu nu kha ma cu Taluk nu cu si. Kanmah tiang khan a kan dawt dih. Cu nu te thawng cun kha hrawng i ummi Laimi vialte kha cu Taluk nih cun nu nih cun a kan dawt dih. Zumtu mithiang vialte hna, kan rianṭuannak ka hmun paoh ah hin Pathian fa kan si ruangah kan ṭuanpiakmi boss hna le kan bawi le hna hi thluachuah hmu hna seh ti hi a biapi taktakmi a si. A pahnihnak ah sal rian.